Teokrasi ve mutlak monarşinin gölgesinde geçen yüzyıllardan sonra insanlık yeni bir yönetim anlayışıyla tanıştı. Milattan önce 1200'ler toplumlarda güç dengelerinin değişmeye başladığı bir dönemdi. Peki bu yeni düzende kimler yönetiyordu? Halk bu yönetim biçimlerinde kendine bir yer bulabildi mi? Özgürlük bu dönemde nasıl bir anlam kazandı? Gelin aristokrasi ve oligarşi dünyasına bir yolculuk yapalım. Milattan önce 1200'lerde dünya büyük bir dönüşümün eşiğindeydi. Bronz Çağı çöküşü olarak bilinen bu dönem birçok medeniyetin zayıflamasına neden oldu. Örneğin Hititler ve Mikenler gibi büyük güçler bu dönemde tarih sahnesinden silindi. Ancak bu çöküş aynı zamanda yeni yönetim biçimlerinin ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Teokrasi ve mutlak monarşi yerini daha küçük ama güçlü grupların yönetimine bırakmaya başladı. Bakın, tam da bu noktada aristokrasi ve oligarşi gibi sistemler doğdu. Önce aristokrasiyi ele alalım. Aristokrasi, kelime anlamı olarak en iyilerin yönetimi demektir. Bu sistemde toplumun en üst tabakası, yani soylular ya da elit bir sınıf yönetimi elinde tutuyordu. Aristokraside liderler genellikle zenginlik, toprak sahipliği ya da askeri başarı gibi özellikleriyle öne çıkıyordu. Bu dönemde aristokratlar hem siyasi hem de ekonomik gücü ellerinde topladı. Peki bu sistem nasıl işliyordu? Aristokrasinin en belirgin örneklerinden biri Antik Yunanistan'da ortaya çıktı. Milattan önce 1200'lerde Miken medeniyetinin çöküşünden sonra Yunanistan'da küçük şehir devletleri oluşmaya başladı. Bu şehir devletlerinde genellikle bir kral yerine soylu ailelerden oluşan bir grup yönetimi ele aldı. Örneğin Atina'da milattan önce 1000 civarında soylu aileler yani Eupatridler şehir devletinin kontrolünü elinde tutuyordu. Bu aileler hem büyük topraklara sahipti hem de askeri liderlik yapıyordu. Yönetim bu soylu sınıfın elindeydi ve halkın büyük bir kısmı yani çiftçiler ve işçiler bu düzende sadece hizmet eden bir konumdaydı. Aristokraside halkın durumu nasıldı? Aristokratlar yönetimi ellerinde tutarken halk genellikle karar alma süreçlerinden dışlanıyordu. Örneğin Atina'da sıradan bir çiftçi şehir devletinin politikalarına doğrudan katılamazdı. Yönetim sadece soylu ailelerin elindeydi ve bu aileler kendi çıkarlarını korumak için kararlar alıyordu. Bu sistem halkın özgürlüğünü büyük ölçüde kısıtladı. Özgürlük aristokraside sadece elit sınıfın ayrıcalığıydı. Sıradan insanlar soyluların belirlediği kurallara uymak zorundaydı. Şimdi oligarşiye geçelim. Oligarşi, azınlığın yönetimi anlamına gelir. Bu sistemde güç küçük bir grubun elindedir. Ancak bu grup aristokrasiden farklı olarak sadece soylulardan değil, zenginlik ya da başka bir güç kaynağına sahip olanlardan oluşabilir. Oligarşi genellikle aristokrasiyle iç içe geçmiş bir yapıya sahipti. Ancak daha geniş bir elit tabakayı kapsayabiliyordu. Milattan önce 1800'lerde oligarşi, özellikle ticaretin ve zenginliğin arttığı bölgelerde yaygın bir yönetim biçimi haline geldi. Oligarşinin en çarpıcı örneklerinden biri yine Antik Yunanistan'da Korint şehir devletinde görüldü. Milattan önce 800 civarında Korint, Ege Denizi'nde önemli bir ticaret merkezi haline gelmişti. Bu şehir devletinde yönetimi zengin tüccar ailelerden oluşan bir grup ele aldı. Bakidailer olarak bilinen bu aileler hem ekonomik hem de siyasi gücü ellerinde tutuyordu. Korint'te halk bu oligarşik düzende karar alma süreçlerinden dışlanmıştı. Örneğin bir balıkçı ya da bir ziraatçı şehir devletinin politikalarına müdahale edemezdi. Yönetim sadece zengin elitlerin elindeydi.
ve bu elitler kendi çıkarlarını korumak için kararlar alıyordu. Oligarşinin bir başka örneğini Fenike şehir devletlerinde görüyoruz. Milattan önce 1200 civarında bugünkü Lübnan kıyılarında yer alan Fenikeliler deniz ticaretiyle büyük bir zenginlik elde etmişti. Sur ve Sayda gibi şehir devletlerinde yönetimi zengin tüccar ailelerden oluşan bir grup kontrol ediyordu. Bu aileler hem ekonomik hem de siyasi gücü ellerinde tutuyordu. Fenikelilerde halk bu oligarşik düzende genellikle sadece işçi ya da tüccar olarak yer alıyordu. Yönetim zengin azınlığın elindeydi ve halkın özgürlüğü bu elit tabakanın çıkarlarına göre şekilleniyordu. Peki aristokrasi ve oligarşi özgürlük kavramını nasıl etkiledi? Bu sistemler teokrasi ve mutlak monarşiye göre daha küçük bir grubun yönetimde söz sahibi olmasını sağladı. Ancak bu halkın özgürlüğü anlamına gelmiyordu. Aristokrasi ve oligarşide güç sadece soyluların ya da zenginlerin elindeydi. Sıradan insanlar bu düzende genellikle dışlanmıştı. Örneğin Atina'da bir çiftçi soyluların aldığı kararlara uymak zorundaydı. Ancak bu kararların alınmasında hiçbir söz hakkı yoktu. Özgürlük bu dönemde sadece elit tabakanın ayrıcalığıydı. Aristokrasi ve oligarşi aynı zamanda sosyal sınıfların daha belirgin hale gelmesine neden oldu. Toplum net bir şekilde yönetenler ve yönetilenler olarak ikiye ayrıldı. Bu dönemde zenginlik ve güç bir avuç insanın elinde toplandı. Ancak bu sistemler aynı zamanda şehir devletlerinin büyümesine ve ticaretin gelişmesine de katkı sağladı. Örneğin Fenikelilerin deniz ticareti oligarşik bir yönetimle büyük bir başarıya ulaştı. Korint ise zengin tüccar ailelerin yönetimi altında Ege Denizi'nin en önemli merkezlerinden biri haline geldi. Peki bu dönem bize ne anlatıyor? Aristokrasi ve oligarşi, insanlık tarihinde güç dengelerinin değişmeye başladığı bir dönemi temsil ediyor. Teokrasi ve mutlak monarşinin merkezi otoritesi, yerini daha küçük ama güçlü grupların yönetimine bıraktı. Ancak bu yeni düzen, halkın özgürlüğünü artırmak yerine sadece elit bir sınıfın ayrıcalıklarını pekiştirdi. Bir sonraki durağımız, M.Ö. 509 ve 508 yıllarında ortaya çıkan Cumhuriyet ve demokrasi. Bu yeni yönetim biçimleri, aristokrasi ve oligarşinin gölgesinde nasıl doğdu?